tira fuori è questo? si o ti soldi o ti uccidi stai buono stai calmo stai calmo si va bene stai calmo si stai calmo e tiri che sto calmo tiri senza che ti faccio non è il primo che tira tira fuori fammi vedere quella mano tira tira fuori dammeli tu tira se fai la diluce vengo a trovarti lì e te lo porto qua di nuovo tira tira e altre piazie ti sto dicendo tira io vengo a chiamarti di nuovo vengo a chiamarti di nuovo